ауааԥсыра зҭаауа еиуеиԥшым аԥсшьарҭа ҭыԥқәа ахьыҟоу, аҭоурыхтә ргыларақәа рыла ибеиоу ақалақь Афон Ҿыц ҳаҟоуп иахьа, аха ҳдырраҭара Афон иазкӡым. Уи ааигәара иҟоу ақыҭа Анхәа ауп зыҭҵаара ҳгәы иҭоу. Афон Ҿыц агәахьы узго амҩала уҿынаухозар, 7 километрак уцароуп Анхәа ақыҭанӡа. Раԥхьаӡа акәны ари ақыҭахь имҩахыҵуа ауаа рымҩа иацәхымҟьарц азы, ақыҭа амҩақәа рҿы ана-ара иуԥылоит арбагақәа. Урҭ ҳрызхьаԥшуа ҳамҩа ҳақәын. Арбага изланызалак километрк бжьоуп Хыцҭачык ҳәа изышьҭоу аҭыԥ аҟынӡа. Ҳакәша-мыкәша иаҳбаз аԥсабара аԥшӡара ҳалаԥш ҳзаҟәымго ҳнеиуан. Ус хьшьык ҳамҩа аахҵәаны ақәыцқәа ишрылаҳаз ҳбеит, ҳәарада, ҳзаҩсуамызт, иаҳкырц ҳаӡбеит. Арахь излаҳкуа ҳәа акгьы ҳацым. Ари аԥсаатә амаршәа акра шыуадаҩхоз еилкаан, аха ҳмашьына рныҟәцаҩ Адгәыр Габниа уи дазҟазазаарын, дмыццакӡакәа инапахьы иааигеит. Ахьшь ақәыцқәа иахьрылаҳаз ажәҩа хәахәазар акәхап, аҽмырхакәа ҳҳәатәы иазааит. Абна иалганы иаҳзыгомызт аҟынтә, иахьыманшәалаз ҭыԥк аҿы иртәаны ҳамҩа иацаҳҵеит. Ақыҭа агәаҟынтәи километрк бжьоуп Хыцҭачык аҟынӡа. Ари аҭыԥ ӡынкгьы-ԥхынгьы ауааԥсыра аднаԥхьалоит. Бзиара шәымаз. Бзиара збаша, бзиала шәаабеит. Еилаҳкаар ҳҭахын абри аԥхынра, абри аҭыԥ иаҭаауа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара рацәаҩума? Ирацәаны ҳәа шәасҳәаргьы, усҟакгьы ирацәаӡам, нас иаҭаауеит ицәгьаӡамкәаны, издыруа уаанӡа иаахьоу, избахьоу иаҭаауеит. Уажәшьҭа имаҷуп ахьашәара анааиуа, аныҟоу, ус уамак иаҭааӡом. Иааӡом. Еиҿҳарԥшузар, иҳәап, сынтәатәи ашықәси ҵыԥхи. Иаҳа аԥсшьаҩцәа анбарацәаз? Сынтәа еиҳа ирацәан, сынтәа еиҳа ибзиоуп, лыҵшәагьы цәгьаӡам, ибзиоуп, аиеи, сынтәа еиӷьуп, сынтәа еиӷьуп. Шәара ус ӡынгьы-ԥхынгьы аус жәуоума? Мап, мап, ҳара аԥхын, убжә октиабр анҵәаанӡа аус ҳауеит. Нас иҳаркуеит, нас аӡы хыҵуеит, аӡы иацлоит, нас ахьшәашәарақәа аныҟоу даргьы ааӡом, уаҳа иҳаркуеит, ҳаҟаӡам, мамоу. Уажәы аӡы шԥаҟоу, уахь ҳалбаартә еиԥш алшара ыҟоума? Уажәы шәалбааратәы иҟоуп уажә макьана, идууп, аӡы иацлеит, аха ацҳа шәахьықәсуа, нас ацҳа ахуп, шәықәсуеит, ааи. Иҟалоит, нас, ус шәықәсыр ҟалоит, егьыс, нас, аӡы дууп, ус иахьышәҭахқәоу аӡҭачқәа ахьыҟоу уахь шәызҭалаӡом. Ҳтелехәаԥшцәа, амш цәгьақәа рышьҭахь Хыцҭачык шәырбара ҳалымшаргьы, ҳахьынӡазнеиуа шәҳарбоит. Аӡиас ахь амардуан ҳаныланы ҳалбаароуп. Амардуан ҵәаруан аҟынтә ҳмыццакӡакәа ҳаишьҭагылан, аӡахьы ҳҿынаҳхеит. Аӡахьы ҳшылбааз еиԥш, ҳалаԥш иҵашәеит амҩахәасҭа. Уи ҳаныланы, егьи аҟәарахьы ҳхыҵит, уаҟа иҟаз ақьафурҭа ҳаҩнаԥшырц азы. Абзиара шәымаз! Еилаҳкаар ҳҭахуп, абри аԥсшьарҭа ҭыԥ еиҿкаауижьҭеи шаҟа ҵуеи? Аԥсшьарҭа ҭыԥ ишыжәбо еиԥш иҟоуп. Ауаа ҳамоуп, аус зуа, официанткацәа адәынӡа иаауеит, ирԥсоит. Аԥхын ибзиоуп. Абра ауаа тәоуп, аҭыԥ аҟаӡам. Ари аҭыԥ ҷыдала нас ауааԥсыра какалк ахьыркуа, нас крахырфо, убри иазырхоуп. Уи иазырхоит. Аԥхьаҟа иҵегь иацҳҵап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Иҟоу аҳәап. Иааизакны иаҳҳәозар, шаҟа шықәса ҵуеи аус жәуеижьҭеи? Аус зуеижьҭеи абра 17 шықәса ҵуеит. Абри амза нҵәаанӡа ҳаус ҳауеит, нас иаҳаркуеит. Нас аӡы духоит, арахь узлыбааӡом. Ацҳа усҟан иқәҳгоит, арахь Лыба иҟада. Араҟа аԥсшьаҩцәа нас ирыдыжәгалои, аԥсуа чысоума, мамзаргьы ргәы иақәшәо Европатәи ачыс? Иаарҳәо. Аҟәыд рҭахызар рзыҟаҳҵоит, амҿы рҭахызар рзыҟаҳҵоит, абысҭа рҭахызар абысҭа ҳауеит, уи азаказ ҟарҵароуп. Уажә иҳәаны 2 минуҭк абысҭа узууӡом, уигьы ҟаҳҵароуп. Ахәыҟаҵарҭа аҿаԥхьаҵәҟьа иаҳбеит амшә ацәа, иара убас ашәарах рыбаҩ. Ҳгәы иаанагеит аԥшәма дшәарыцаҩ бзиазаап ҳәа. Ари аҽы, аихашә, атәы еиқәаҭәан, ахаԥыц аҭан. Шәара иахьа ашьыжь инаркны хәлаанӡа ара шәыҟоума, мамзаргьы ара шәаанхо? Ара сызбаанхо, нас имцои? Аӡы дубазаҳаны илыбаа арахь иҭаҳара ҳшәоит, изоуп сызлыбаауа. Иахьатәи амш иалагӡаны ишәзааз аԥсшьаҩцәа ыҟазма, аӡәыр шәзаама? Макьана хҩык ргәы ааихьеит, иҵегьы, издыруам. Иҵегь шәырзыԥшума? Иаауа, имаауа акы ҳдыруам, арахь иҭалар, наҟ ицоит, 500 метра уахь џьа илҭаҳар, арахь улыбаауа иҟаз, ахԥатәи акотелқәа иаҳлыбаауа ҳаилаз, арахь унҭаҳа, арахь узҭыжьӡом. Уакәшаны уцароуп. Ма амшын ахь шәцоит ҳара сҳәоит. Ҳара Мурмансктәи Аԥсны ҳааит. Ари аҭыԥ иазкны аинтернет аҟны иаҳбаз аинформациа лабҿабала хыцҭачык абаразы агәаҳәара ҳазцәырнагеит. Сеихәаԥшцәа, уажә сахьгылоу аҭыԥ аҟынтәи ҩ-цҭачык сбарҭоуп. Ахԥатәи ашҟа ацара уадаҩуп, избанзар аӡы шьҭыҵит. Ахԥатәи ацҭачы шәҳарбартә еиԥш алшара ҳмоузаргьы, аԥхынра ҳшаауа ҳәа ааибыҳәаны ҳамҩа иацаҳҵеит. 2 километрки бжаки бжьоуп аберцәа идыргылаз актәи ацҳа аҟынӡа. Акьыртә хаҳәқәа ирылху напылатәи аиқәҵарала иҟаҵоу аберцәа идыргылаз ацҳақәа ԥшьба ыҟоуп ақыҭараҿы. Адҩылара излаҳәо ала, урҭ ргылан 1108 шықәсазы. Ацҳақәа згәылагылоу аԥсабара уаршанхоит, даара иџьашьатәуп аберцәа напыла мацарала еиқәырҵаз ацҳақәа иахьа уажәраанӡагьы аԥсабаратә мчԥырхага анамҭаӡакәа иахьыҟоу. Уажәы ҳахьыҟоу абри аберцәа идыргылаз аҩбатәи ацҳаҿоуп. Ирҳәоит, абри ацҳа алегенда адҳәалоуп. Даҽакалагьы аҭыԥантәи ауааԥсыра аҭыԥ ҳацәарҭаҳарҭа ҳәа иашьҭоуп. Избан ус еиԥш иҟоу ахьӡ заанахәеи, изыхҟьеи? Изыхҟьаз убри ауп, абри аӡы иалоу Мыс икәар ахьӡуп. Усҟан ас ацҳақәа ыҟаӡамызт, ацҳақәа ҭшәан. Ҩыџьа аԥҳәызбацәа аӡәы бзиа дырбон. Аӡәы ацҳа астәы дааиуан, егьи дықәлан дааиуан. Ари, лҳәеит, деимаркт аҷкәын бзиа ирбоз. Ани диццар ҳәа дшәаны, ари дылҭаххеит, егьи дылҭаххеит, иааибарххан, дааимаркын, аҩыџьагьы, рызегьы, аҩыџьагьы аӡы иалаҳан аӡы иагеит. Уи легенданы, ус егьыҟаҵоуп, егьлегендоуп иара. Вот убри инадыркын, абри аҭыԥ ҳацәыркаҳарҭа ахьӡыртәит, егьыԥшӡаҭоуп иара. Ари аҭыԥ аԥсшьаҩцәагьы аҭаауеит. Аа, иҭаауеит, абырстәы, абра амардуан амоуп. Нас абрахь аӡҭыҽқәа бзиа иамоуп. Ара иамоуп, нахьхьи иамоуп, нахьхьи иамоуп, нахьхьи иамоуп, арахьгьы абас ирацәаны иамоуп. Ауаа, турист абра иаауеит, абра иаақәгьежьуеит, амашьынақәа, ҽылагьы анаауа ыҟоуп, конная прогулка. Ара иҭалоит, нас иҵегь аҩадҩы скьагьнагь уаагьы ыҟоуп, уахьгьы илбаауеит. В общем, ирбо даара ирацәоуп, даарагьы ргәы иаахәоит. Ақыҭа агәаны игылоуп Ианис аҭӡахҩы искьыҭ. Уи аҭоурых иамоу, насгьы иахьатәи аамҭазы аҭагылазаашьа шыҟоу еилаҳкаарц ҳиҿцәажәеит архимандрит аб Дараҭ. Уажә, нас, абри аргылара ду ижәбо, иара иахьӡуп аскит, ацқьа Иуана аҭӡаахаҩ изку, нас аскит иаанаго, абри амонастыр аҩызоуп, аха хәыҷык еиҳа имаҷны, насгьы амонастыр ду иадыз. Убри ауп иаанаго, ари уажә ҳа ҳахьыҟоу здыз, лахьхьытәи Афон Ҿыцтәи ижәдыруа, нас амонахцәа рныҳәарҭа ду иҟоу, убри иадын. Иара ргылан 1105 шықәса. Уажә абра иаҳбо ҩбаны еихаргылоу, араагьы ҵаҟатәигьы, нас аҩналарҭагьы, абри ижәбо ара ихынхоз ауп. Ара иҟоуп 40 рҟынӡа уаҭахқәа, 79-к рҟынӡа ауаа нхон. Аскит ахьгылоу ахәы мрагыларатәи аганаҿы ашәыртә баҳчақәеи аԥсыӡ ааӡарҭеи ыҟан. Уи Афон Ҿыцтәи абер ҭыԥ фатәи жәтәи рыла еиқәнаршәон. Иахьагьы ари аҵакыра дгьыл изызкыз аус нанагӡоит. Уаҟа еиҭаҳауп еиуеиԥшым ашәырхқәа, ус еиԥш ауҭраҭыхгьы. Нас иббеит, ашәыр ҿыцқәа еиҭаҳаны иҳамоуп, аҵәоума, аҳаума, ашымҳаума, даҽакоума, алаҳаума, ирацәаны иаҳҭеит. Арастәы нас, макьана ари амхәыҷы иҳамоу џьықәреи ҟаҳҵоит, аҟәыд, амала акызаҵәык сынтәа даараӡа ԥхасҭа ду ҳаут, избанзар убыс анаатә ыҟан, абри анхәаа зегьы рыџьқәреи ушьҭа егьҿалом уҳәо, изымгыло уҳәо, убыс аԥхасҭа ду ҳанаҭеит. Аха егьа ус иҟазаргьы игылаз рацәахеит, адгьыл аҿы икажьыз. Зынӡа абри, ишԥабасҳәари, атрактор ахысызшәа убыс иқәырхх ицеит анаатә дуӡӡа. Нас ажьгьы еиҭаҳан иҳамоуп, аԥхын нас шьҭа аамҭа цахьеит, аха егьырахь нас ауҭраҭыхгьы бзианы иҟаҳҵоит ара. Асовет мчы аныҟаз, ара асовет мчы аныҟаз, ара ашкол ыҟан. Ана аусҳәарҭа ыҟан, аԥхьала уа, нас иԥҽныгьы амҩа аҭаны иҟарҵеит, амардуан аҭаны. Ара ашкол ыҟан, ара хахь ауахәама, нас аныҳәарҭа ахьыҟоу уа актовый зал ыҟан, ҵаҟа уажәы ҳахьнеиуа трапезна ҳахьашьҭоу акрыфарҭа, амонахтә крыфарҭа, уа спортзал ыҟан. Уажәы ара ҳаҿуижьҭеи нас хәышықәса ҵуеит, хәышықәса ҵуеит аиҭашьақәыргылара ҳаҿуижьҭеи, анцәа иҳәаратәы, ушьҭа иԥгараны иҟаӡам ари аргылара, избанзар агьагӡамызт еилаҳарц. Арастәы бааи, да? Ара нас уажә еилырганы иҟаҳҵаз ауп, ара акрыфарҭа акәын ажәытәан иҟаз, аныҳәарҭа хахь ауп иахьыҟаз, аха ара ҳахьыҟоу, ари адинхаҵара иадҳәалоу мацара обиектны иҟалаӡом, ара иҟалоит ареабилитационный центр ҳәа ҳазҿу, нас абри амыжда наркоманиа иадҳәалоу даара ихьанҭоу зҵаароуп, уи ҳамацара ҳакәӡам, Аԥсны ихабалак. Убырҭ рзыҳәангьы абри шьақәыргылахоит, аха уи анаҩсангьы ара иҳамоуп археологиатә база. Абра шәара шәаанӡа иахьа шьымҭан саан, ицәжәацы иҵаҳхыз аԥшаахқәа, абри зегь раԥхьатәи, нас ирыцқьатәуп, иӡәӡәатәуп, узкьымсыр ҟамло ыҟоуп, хаз-хазы ишьҭаҵатәуп, абри ижәбоит нас, ахыцқәа роума, егьи акерамикоума, ахаҳәоума, нас аҭыӡҭыхымҭақәа иаанхаз, абри ныхачаԥа аикона ҳәа ҳазҿу афрагментқәа иаанхаз ыҟоуп. Абри зегьы уигьы абас хазы аус цоит, абраагьы ижәбоит, амни ахаҳә еилажьу иԥганы ақьырсиан ныха игылоу бжьылҩа, убри аҭыӡ сахьақәа аман, ҩбаны иҟаҵан, ҩынтә иҟаҵан. Убри ҩынтә иҟаҵаз, нас еилаҳаны иҟоу, еилаҳго абра, абри зегьы абра иааганы, ирҩаны, ирыцқьан, нас иара атәы здыруа аспециалистцәа ааганы абригьы шьақәҳаргылоит. Уажә ари ббоит нас ишыҟоу. Ари зегь зыхҟьаз абри асовет аамҭа аныҟаз анҵәамҭазы, 80-тәи анҵәамҭа ашықәс анҵәамҭазы, абри Донецк ашахтиортә организациа ирыҭеит аԥсшьарҭа алырхра азыҳәан. Убарҭ ауаа изырҭаз абри иаабо зегьы аҩныҵҟа иҟаз аҭӡқәа зегьы амхны, абри аиха, ани иоума, ари иоума, даараӡа ԥхасҭа ду арҭеит. Ушьҭа ҳара ари аиха ҳзамхӡом, избанзар иамхра зегьы еилаҳуеит, ишыҟоу нас иахынӡауо, иарӷәӷәо аиҭашьақәыргылара ҳаҿуп, нас абри бсырбоит сынтәатәила ҳзыхьӡаз ауаҭахқәа. Абри зегьы ишыббо еиԥш, нас ари ахаҳә иара иатәу ааныжьны, ирыцқьаны, нас иақәнаго акьырбжьы ишьны, зегьы убас иҟауҵароуп. Даара аамҭа дуӡӡа аҭахуп. Иара ашәқәа, аԥенџьырқәа, анцәа иҳәаратәы иаанханы иҟоуп, иара шыҟаз, уигьы азаказ ҟаҳҵахьеит, лассы иааргараны иҟоуп, зегьы ҳзыҟаҵаӡом иаразнак, аха абри хԥа-ԥшьба уаҭах, аԥхьа ҳахьынхаша, абригьы ҳалгартә, сынтәа ҳалгоит, анцәа иҳәар. Аскит ахьгылоу аҭыԥ аҟынтәи ақыҭа аҳаблақәа зегь убарҭоуп. Абжәыбра ҳахьыҟоу, анхәа агәҭоуп. Абри аҳабла, мамзаргьы ацу, ацуҭа ҳҳәоит нас ԥсышәала, иахьӡуп агца. Абри ҳахьыҟоу. Анаҩсан инахьхьи ҳахьынаԥшуа ақәача ахьӡуп. Абра уажә бареи сареи ҳахьыԥшуа абна иқәгылоуп даҽа қьырсиан ныҳәарҭак, даҽа қьырсиан ныха баашк, 11-тәи ашышықәсазы иргылаз ауп. Насгьы иара ара анхәа иаанханы иҟоу ақьырсиан ныҳәарҭақәа рыҟнынтә иаҳа еибганы иаанхаз ауп. Уажә бареи сареи ҳазҿаԥшуа абни ашьха ԥсышәала иахьӡуп ақәыҩ. Дара амонахцәа анаауа Афон гара ҳәа ус сахьӡарҭеит, Афон ашьха ҳәа. Аха ақәыҩ ԥсышәала иахьӡу, абри ашьапаҿыҵәҟьа, Афон ҿыц иахыҳәҳәоит, убра игылоуп ажәытәан ныҳәарҭа даҽакы, ԥшьышықәса раԥхьа иааҳартит, макьана археологиа аус ҳнапы азымнеиӡацт, анаҩсан уа игылоуп Афон ҿыцтәи амонастыр иатәыз апаровоз, Германиа иҟаҵаз 1103 шықәсазы иааргаз, абнаантәи абри акалиа иара злацоз, абас 12 километра иббо, абри ашьха агәҭаны иалсны амҩа ҟаҵоуп, абас абри ашьха ашҟа ицон, абри иаҳбо Лашԥсарҭ ҳәа ихашҭуа аҭыԥ аҟны, убраантәи амҿлых ылхны иааргон, абраагьы дыргылоз, Афонгьы дыргылоз, ҽаџьара идыргылоз. Уи акы. Ҩба, амни ашьха амԥан аҟынтә убра фуникулиор ҟаҵаны иҟан, Афон илбаауан, амҿы зыллыбааргоз, 500 метра ыҟоуп. Уи анаҩсангьы абра иҟоуп археологиатә нхамҭақәа, макьана изакәу ҳаздырӡом, кромлех акәзар ҟалоит, даҽакы акәзар ҟалоит, аха ахаҳә еилажьны, абас иргьежьны, нас ихыҟоу афиксациа ҟаҳҵахьеит, егьит, аха макьана уигьы ҭҵааӡам. Абри ашьха иаҩнашон ажәытәан Гәымаа, наҟ Гәымоуп, абни ашьха ҩ-шьхак ахеидоула банхы-нхыҵуа, наҟла абри аҳәаа Гәымаа ракәын, абра анхәа акәын, наҟтәи уашьҭа ҳаԥшуазар, абра хахь ацаҟьа алагоит, агца ахьӡуп, 30 метра адгьыл аҟнынтә иҟоуп иаанханы археологиатә ҳаԥы, агца ҳәа ҳашьҭоуп, убра иҟоуп апетроглифқәа, апетроглиф захьӡу ажәытәӡатәи ауаҩԥсы исахьаҭыхымҭақәа. Уи примитив ҳасабла нас иҟаҵоуп. Иҟоуп абжьаратәи ашәышықәса иаҵанакуагьы апетроглифқәа, уа иаҳа нас ақьырсианра иадҳәалан аџьар ыҟоуп, анапы ыҟоуп, анҵамҭақәа ыҟоуп зҳәаз еиԥш, убраагьы нас уи ус узыхәнаӡом, ҳалбааны иҭаҳҵаахьеит, ҳахәаԥшхьеит. Абри ахәы иббо, аханыҵәҟьа ас уанахәаԥшуа иубаӡом, аха адгьыл бзиаӡақәа ыҟоуп, ажәытәан ажьра ааӡон. Адгьыл бзиа, уажәы шәара, нас аԥсуаа Афонынтәи аҷкәынцәа шәара цуҭ егьиуан. Абри бахынахысуа, даҽа цуҭак ҳаблак ыҟоуп Афон анхәа иаҵанакуа, иахьӡуп Бжьылҩа. Убра Бжьылҩа ҳәа иахьыҟоу, уажә сынтәа, абыржәы аамҭа ҳазҭагылоу ҳаҿуп археологиатә ԥшаахрақәа, даҽа ҩ-қьырсиан ныҳәарҭак гылоуп убраагьы. Уи анаҩсан инахьхьатәи ахықә аҟны убра игылоуп ацқьа гьаргь, мамзаргьы ԥсышәала уҳәозар, аергь ҳәа ҳахашьҭоу, убраагьы ақьырсиан ныҳәарҭа аанханы иҟоуп. Уи хышықәса раԥхьа археологиа ҟаҳҵеит, аԥшаахқәа зегь ҳамоуп, уа нас бареи сареи уажә ҳаннеилакгьы бсырбоит. Инахьхьатәи ахәы бахахәаԥшуа, уи иахьӡуп Аӡхьаԥш. Ибсырбаз зегьы зхысҳәаауа, ус зны-зынла изҵаауеит зегьы, избан абасҟаара ақьырсиан ныҳәарҭақәа абра изгылои, уи анаҩсангьы абаагәарақәагьы даараӡа ирацәоуп. Абри зегь зыхҟьаз убриоуп, абна анхәа накатәи ҳа ҳазҿу ахырӷәӷәарҭа, убри иахьчоз абра ҳахьыҟоуп. Избанзар, ажәытәан аԥсуаа ахьынхоз, иаҳҭнықалақьны ианыҟаз Анаҟәаԥиа, еиҳараӡак иахьынхоз абри акәын. Аскьыҭ аҟынтәи ҩ-километрки бжаки бжьоуп аирагь ныха аҟынӡа, аха уахь амҩа ҳақәлаанӡа аб Дараҭ иаҳирбеит ақыҭа агәаны иҟоу аԥсыӡ ааӡарҭа. Ари нас уажәы ақыҭа агәҭыҵәҟьа ҳахьыҟоуп, абра администрациа, нас аԥыхьа ара школ хәыҷыкгьы ыҟан, нас администрациа анахьынтәи арахь ииаргеит. Абри уажәы Аӡҭачы ара дынхоит иара аҷкәын Аргәын, Аргәын ҷкәыноуп, абри абас иҟаиҵеит, абра аԥсыӡгьы иааӡоит, анҭ аҟызқәа ижәбогь дара иртәуп. Ҳаԥсы зку иара иоуп анхәаа. Избанзар, машьынақәа имоуп ирацәаны, атехника, иара сара нахьхьи сахьаҿугьы, ижәбоз аскьыт аиҭашьақәыргыла, абӷанҷ аагароума, ариашароума, ажроума, даҽакоума, иара иоуп иҳацхраауа. Ара амҩа шәызлааз ала, ара ахә рацәангьы ушәаргьы, машьына ааӡом. Акы аагатәызаргьы, ауаҩ иԥсы дааӡом, аҟәынтә, ҩынтә-хынтә убыс азаказ ҟаҳҵан, знык иааит, уаҳа уахь ҳаушьыргьы ҳцаӡом рҳәеит. Уи азыҳәан абри аҷкәын иоуп, абри Аргәын ҷкәын иоуп ҳаԥсы зку. Дара ара инхоит, ааи. Абраҟа иҭоу ԥсыӡк рыжәдыруазар? Уи сызшәаҳәаӡом, иара уажә дҳақәшәар ҳиазҵаауан. Ԥсыӡ иааӡоит амала. Изҭаху иреиҳәоит ара, нас ахәыҷқәагьы аԥхынра имаауа. Ԥсыӡкра ҟалома ус? Аиеи. Нас ара ақыҭаҿ инхо ахәыҷқәа иреиҳәоит, инышәҭаху шәыԥхамшьан, шәааины ԥсыӡ шәкы ҳәа реиҳәоит, ааи. Нас абри 2017 шықәса аахижьҭеи аус ҳаруит. Раԥхьаӡа иргылан абри иббоз зегьы акәша-мыкәша, ажәырҭра зегьы ахаҳҳәеит, аҵла дуқәа зегьы хаҳҵәеит. Нас иара аныҳәарҭа иаанхаз ашьҭрақәа, ахыжәжәарақәа ахьыҟоу, уи ҳрыцқьеит, уа археологиа нас хазы иԥсырбоит, аха абри ҳаахан абас иҳаргылеит, аеко-здание ҳәа ҳазҿу, кыҵх мҿыла иҟаҵаны, избанзар ара аныҳәарақәа мҩаԥаҳгоит, ақьырсиан ныҳәара анаҩсангьы аԥсуа қьырсиан ныҳәарақәагьы мҩаԥаҳгоит, уажә иԥсырбоит нас, иааиуа рзыҳәан аинформационный стендқәа абра иҟаҳҵеит, аергь ныҳәа, нас абри иббоит, аныха иаду, ара иаду, Афон иаду, ҳа зегьы ҳаицны ҳаауеит, ашьтәа ҳшьоит, нас ԥсуаҵас, ачашә, агәы агәаҵәы, рафы хҵаны, абас иԥшӡаны имҩаԥаҳгоит. Аригьы изыҟаҳҵаз уи ауп, нас дара аԥшьаҩцәа анааиуагьы ирдырырц еиԥш, ҳара аԥсуаа жәытә қьырсиан жәларуп, аха егьҳамоуп ҳхатәы иҷыдоу ахаҿрақәа, абри ҳцәымӡырц азыҳәан. Нас иара аргылара иазку аҭоурых нас иахьазы иаҳдыруа, уи анаҩсангьы абас иаҳгәы иҭоуп аҵыхәтәантәи апандемиа хәыҷык ҳарманмаршәалт, аха абас иахыргылар ҳгәы иҭоуп иаргьы, аҩнуҵҟа иаанхазгьы уажәшьҭа егьымыхьырц азыҳәаны. Анаҩсан ари ббоит нас аԥшаахқәа иаҳа ихадоу, ара иаҳԥшааз рацәоуп, аха иаҳа ихадоу ҳәа иаҳаԥхьаӡаз абра иҳарбеит, иара аԥсыжрақәа роума, рызегьы номерқәа рыҭаны ихамадаз анаҩсан акыцлых иалхыз оума, ари убоит нас, аиха иалхыз, аџьаз иалхыз, асаркьа иалхыз, нас аԥара ҿарпы, уигьы иаҳԥшааз рыӡнытәуп, нас ибоит аихлыхқәа, аҳәызбақәа роума, даҽакоума, абри зегьы ихадаз, абра иԥшааз аинформациа абра иҟаҵаны иҟоуп, ауаҩԥсы данааилакгьы идырратә еиԥш изызку ари аныҳәарҭа. Нас ус ирыцҳараны иҟоуп абри Аԥсны ажәытә ргыларақәа аҟәара иаваршәны иҟаҵоу иаҳа анҵамҭақәа рацәаны иҳамоуп. Избанзар, иара убарҭан ихгылаз рбон, имҩасны ицоз иоума, ҭҵааҩык иоума, ас иԥхьакны игылоу, рыцҳарас убас иҟалеит, ус анҵамҭақәа ҳамаӡам. Уи азыҳәаны иаҳдыруа информациа еиҳараӡак археологиа аганахьалоуп ишеилаҳкаауа, насгьы иара аргылара аформақәа рыла еилаҳкаауеит. Абри уажәы нас иаанханы иҟоу абра иббо, аергьныха ажәытә аныҳәарҭа ашьапоуп иаанханы иҟоу. Ҳәарада, иахьазы иаҳҳәар ҳалшоит даараӡа акрызхыҵуа, нас иара иҵҳхыз иҳамоу аматериал иҳанаҳәо 8-тәи 10-тәи шәышықәса ирыҵанакуа, еиҳараӡак ихаданы аус анауаз, нас 14 шәышықәса аҟынӡагьы аус ауан, аха уи еиҳараӡак аматериалқәа ус ирацәаӡам. Ҳәарада, Аԥсны аҳра аныҟаз, Анаҟәаԥиа амч алша аманы ианыҟаз, иргылази аус зуази акоуп. Уажәы аҩнуҵаҟа нас абра ҳнеиратәы иԥсырбоит, ашьшьыҳәа амала. Асовет мчы аныҟаз аԥхасҭа ду аиут, иара амҿны иахагыланы иҟан, асовет мчы аныҟаз. Убригьы 50-тәи ашықәсазы амца акын иблит. Убри ихыблыз ауп абри ахаҳә зегьы абас иҷҷаны изцо. Абра иаҳзаанхаз зегь ҟаҵоуп, аԥшаахқәа ҟаҵоуп, зегьы еиҿкаауп. Иаҳзаанхаз иаргьы иахаҳаргылароуп, амнахьы ишҳаргылаз еиԥш, абас аргылара ахаҳаргылароуп. Нас ушьҭа ԥшӡала акгьы ахьран иҟаӡам, агьи уи нас ареставрациа атәы хазуп, уи аҳарџьгьы аҭахуп, иақәнагогьы ауаа аҭахуп, уи ԥшӡала нас аамҭа ҳауны ҳаныҟалалакгьы иаанхаз шьақәырӷәӷәатәуп, убри акзаҵәык ауп иаҳзаанхаз. Анхәа уахьалоу улаԥш иҵамшәар ауам ақыҭа мҩақәа ирху ахьӡқәа. Иаҳҳәап, руак аибашьцәа Лазаа рыхьӡ ахуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан Руслан иаби иаб иашьцәа еибашьуан, ԥшьҩык зыхнымҳәит. Саб иашьцәа, саб дрылаҵаны хәҩык ыҟан, аибашьра ицеит. Уи нас ара аибашьра ианалага, ахы инаркны аҵыхәанӡа ҳаб уа далан, иԥсы ҭаны дааит. Абри саб иоуп. Абри. Уи дабеибашьуаз, иарбан ҭыԥу дахьыҟаз? Ҭыԥ ҳәа уажә сара конкретно исызшәаҳәом, аха нас уахь дыҟан. Егьырҭ ԥшьҩык изымааӡеит. Ԥшьҩык абарҭ аҩыџьа, абарҭ зымааӡеит, нас абри аиҳаб иакәын, абри аиҳаб иакәын, иаргьы Константин абригьы дзымааӡеит. Абарҭ. Урҭ, иаҳҳәап, абри асалам шәҟәқәа рыҩуазма? Ирыҩуан. Иаҳҳәап, ианырҵозеи убра иҟаз? Ирҳәози абри аҩны, нас раԥхьа шәгәыцқьара, нас анхамҩа иазҵаауан. Усҟан иахьынхоз абра анхарагьы анхо иадуп, аха 7-ҟа километр бжьоуп, иҵегь ҩаҳаракны Ҩадашьхаҟа иаҳа. Ҳабду иҩны абри, абри сабду иоуп. Ибраҳам ихьӡын. Абри сабду иоуп. Сабду, санду ҭраԥшьԥҳан. 11-ҩык лыхшааит санду. 10-ҩык рааӡеит. Ну, зшыхәыҷыз адунеи лыԥсахт, 10-ҟа лхыҵуан. Егьи 10-ҩык рааӡеит, хҩык аӡӷабцәа, бжьҩык аҷкәынцәа. Рызегьы аҵарақәа ирцан. Ҳабду са сахааным, аха аҩны ашкол иман рҳәеит. Аучытлацәа аҩны иман, абарҭ иҷкәынцәа ирԥхьон убра. Урҭ рымацара акәӡам, нас иуацәагьы изааигәаз урҭгьы алаҵан егьины, уа ирԥхьон. Нас уи, уа, акы инаркны 4 аҟынӡа акәу ишыҟоу шакәу сыздыруам, аха нас ҽык анрызҳа, арахь Афонҟа ашкол иҭоуп. Абарҭ рызегьы. Иара сабдугьы иашьцәа ҩыџьа цан абра. Усҟан монахцәа аныҟаз ауп. Нас династиала иаауеит сабду, сабацәа, ҳара, уажә сыҷкәынцәа уа иалгеит, смоҭацәа ҭоуп уа уажәы. Нас ашкол ҳажәла ахьӡ ахаҳхит. Руслан иаби иаб иашьцәеи реиԥш ақыҭа иалсны еибашьуан 80-ҩык. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьраангьы хацәнмырха аӷа иҿагылан 97-ҩык аҵеицәа. Иара Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьраангьы шәҭаацәа рахьынтә, нас, шәашьеиҵбы далахәын, усума? Уи дабеибашьуаз, иарбан ҭыԥу? Уи Афон Ешыра абаталион далан. Аибашьра ахы инаркны аҵыхәанӡа, Каман аныргоз, 93 шықәса рзыҳәа, ииуль 5 рзыҳәа дцахьеит убасҟан. Абжеиҳара ргахьан, уаанӡа днеит, аха нас иара имаҵ иакәӡам, уа ԥыҭҩык ҭахеит, рацәаны иҭахеит. Каман ауп дахьҭаха. Уи ажәабжь шԥашәаҳа? Ишԥамаҳа, уара, Аԥсны имаҷуп иҟоу, ҳара зегьы ҳаибадыруеит. Ахәцәа, аԥсцәа, сара ахәцәа, нас егьирахь исылшоз ҟасҵон, арахь аибашьра сыҟаӡамызт, аха уантәи иаазгоз раԥхьа исарымҳәаӡеит. Дхуп рҳәеит, дхуп рҳәеит, аха ани иҳәашьала ишҽеим здырт сара. Нас уара, саргьы сшәыццоит, сҳәеит, аҭыгаразы, нас уи иаразнак ишуҭаху унеиуа, уааи, ыҟамызт уа. Мамоу, ухы уаангылар рҳәеит, шьымҭан ҳаиццоит рҳәеит. Ауха са исамҳәаӡакәа дара цеит, срыцҳаршьазаап. Ари убас, сааит, иҟоуп. Еибашьра еибашьроуп. Ҳазцамхар ҟалома? Дагьҭахаргьы баша еибашьуазар. Аус злоу аиааира ҳгеит, убриоуп. Руслан иҳәеит, аибашьра ашьҭахь аамҭа шымариамызгьы игәы камыжькәа анхамҩатә ус инапы шалеикыз, иҵакыра дгьыл аҿы еиуеиԥшым ашәырхқәа рааӡара дшалагаз, аха еиҳараӡак қәҿиарала амандарина ааӡара аус дшаҿу. Уажәтәи аамҭазы бсазҵаауазар, нас, ҳанхамҩа ҳамоуп, ббоит, абаҳча, ауҭра, арахә ҳамоуп. Усоуп аҩны ҳшыхқәаҳгоит. Абри аҭира аганахьала акыр шәҭиуама? Аҭира ҳа нас имцхәу ҳауазар иаҳҭиуеит. Мандарина ҳауп, ԥыҭк ҳҭиуеит имцхәу. Уи шаҟа шьоук шәызгылеи? Ну, 100 раҟара ҳамоуп мандаринақәа. Араҟа ишәҭиуама, мамзаргьы иаҳа ихыжәго? Мамоу, ара ирҭиуеит иаҳа. Ну что, уажәы агара ицәгьоуп ахь, аҳәааҿгьы иахуго, ахәгьы акыр иаҳа. Сынтәа аҽаҩра шԥажәбо? Сынтәа ибзиоуп. Ҵыԥх имаҷын. Сынтәа ибзиоуп. Уи аҿыхра шәымазар, шәҭаацәа шәыланыс? Ари аҭаацәа ҳарҭ ҳаизибырхуан. аҿыхра шәанбалаго? Абри амза анҵәамҭазы шьҭа аҩежьра иалагоит дара. Абри амза анҵәамҭазы шьҭа иаалаԥшны егьи аҩежьқәа уҭаауа ҟалоит. Егьи нас еизакны иузыҭаауам, аха уалаԥшны иуҭаауеит. Иара амандарин ԥхасҭамхарц азы ииашаны ишԥаҿыхтәу? Иаҳшәырбар ҳҭахын. Уи секаторла иҿыхтәуп. Ила абас уаахар уажә ишәырбоит, иԥжәоит. Ари башоуп. Егьи абас акакала, акакала иҿыхуп, акакала абас. Рызегь акакала икыроуп. Ари аҵеиԥш уаҳаны иауӡом. Инҿышәхлак ашьҭахь шаҟа аамҭа иҭагьышьҭазарц алшоит? Иара, уи нас иара цқьа иубар, ашықәс нҵәаанӡа, абри хьачхәаманӡа, жьырныҳәанӡа инеиуан, акымзарак ахьым. Уи ибашьҭаҵатәу иҳәап, ҷыдала иҳәап, ахьшәашәара ус еиԥш акыр. Иара аԥхарагь уамак аҭахӡам. Абыржә иануҭаауа, атемпература иҟоу убри изыҟаҵара анахыс иаҳагьы иачҳауеит, акры инеиуеит иара. Абарҭ русқәа шәа ишәтәуп. Шәгәы ишԥаанаго, абри сынтәа шаҟа шәзеизгои, зеиԥшла иаҳҳәозар? Ну, ҵыԥх иаҳҳәап, уажә ари ҳбаҳча ҳтәуп иаанха, аҩнуҵҟа иаанхаз. Ҵыԥх 3 тоннак ҿаҳхзар, сынтәа 5-6 ҟалоит. Иаҳа еиҳаны иҟалоит. Ахә шԥаҟоу иара? 50 мааҭ иаҳаны уахьугарагьы сыздыруам, аха. Аҽа шәҿы иааны иргома, мамзаргьы ишԥа, иҳәап, инышәҭиуа? Ианаҳҭиуа, абра илаган амҩаҿы иаҳҭиуеит еиҳарак. Абна адәқьанқәа ахоу абра. Ма адеи раҳҭоит, ма ҳара аамҭа анҳамоу ҳа иаҳҭиуеит. Анхәа ақыҭа аԥсшьаҩцәа злаҭаауа ала, араҟа иҟоуп аԥсшьаҩцәа здызкыло анхаҩцәагьы. Бзиара шәымаз. Бзиала шәаабеит. Еилаҳкаар ҳҭахуп ақыҭараҿы шәнапы злаки, иахьынӡаҳбаз адҩылара излаҳәо ала аԥсшьаҩцәа шәыдышәкылоит. Шаҟа ҵои аԥсшьаҩцәа шәыдышәкылоижьҭеи, ианбашәыӡба ас еиԥш иҟоу аус напалак? Цәа сыдыскыло сынтәа ҩышықәсоуп, уи нас, ишԥасҳәари, аԥсшьаҩцәа ирацәаны иаауа ианалага, убри нахыс снапы адыскылт, абас сгәы иҭаскит, исыргылар, нас иҟами ауаа иԥшӡымрыз, зегьы шьоукы ирҭахуп, амшын ахықәан иҟоуп, хәыҷык инахараны ашьха шьапаҿы, абас уналаԥшуа, зыԥсы шьар зҭаху, убри азын исыӡбан, убас, нас шәааиуеит, ижәбоит, рыԥсы ршьоит, иргәаԥхоит. Иаҳшәырбома иара ауадақәа шеиҿкаау? Ауадақәа шаҟа шәымеи? Ауадақәа хәба сымоуп уажәы, ҩ-ҭыԥкны иҟақәоу. Нас абри акухня зырҳәо рхәы ахьыҟарҵо, убригьы рхәы ахьыҟарҵаша аҭыԥ алхны ирымоуп. Иара аԥсшьаҩцәа ара ахәы рзыҟашәҵо, мамзаргьы дара рымацара иҟарҵои? Мамоуп, ара ахәы злаҟарҵаша амаругақәа зегьы ыҟоуп, агород аҿы, ақалақь аҿы иархәоит ирҭахқәоу, ара иааины иҟарҵоит. Рхәы ҟарҵоит. Ара ԥшырҭа маҷкгьы шәымоуп. Ара ԥшырҭа, аиеи, ара аҩныҵҟа рхәы аныҟарҵалакгьы иаацәырган ара илатәоит, акы инацҳауеит, каҳуак инахоит, сҳәан еиԥш. Аҩныҵҟа абри амш аныцәгьоу, аҩныҵҟоуп ихынатәоу, избанзар ара нас уажәгьы ижәбоит аԥша иасуа, ари ақәа анлеиуа, анаатә ҳәа изыхьӡу ара цәгьала икшоит, ара ухәы узыҵакӡом, аҩныҵҟоуп амш аныцәгьоу, егьыс аԥхын, аиеи, ароуп ихтәоу. Абас иҟоуп ауадақәа, ҩба-ҩба ҭыԥ, ҩыџьа рҭыԥ, нас архьшәашәага, нас уи ада уажәтәи аамҭаҿы ԥсшьаҩы иҭахӡам, рыхҽыркәабо аҭыԥ, ас Аҩныҵҟа уа иҟоуп зегьы. Ус. Имаӡамзар, иаҳҳәап, мышкы абраҟа аангылара шаҟа иаԥсоу? Аԥхын 2000 мааҭ иаԥсоуп. А уажәааны? Уажәааны 1500, усоуп. Абри аԥсшьаҩцәа шәыдышәкылоит, аха уи анаҩс ақыҭанхамҩатә усқәа шәабанӡарызҟазо, шәызҿу ҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп. Уи нас, абри аԥсшьаҩцәа рыдкылара аасҭа ақыҭа ҳа ҳазҟазозар акәхап, уи алоуп ҳзалага, уи нас аԥсшьаҩцәа ҵыԥх, сынтәа ҵыԥхуп ҳаналага, егьыс ҳақыҭақәа рҿы зегьы рҿы еиԥш, нас ахәырма сынтәа уиаҟара иара иҟоугьы акаԥсара иаҿуп, егьыс ахәырма ҳамоуп, иҳарҩуеит ара аҭыԥ, сушка ҳәа иашьҭоуп, иара аҽакала, ара аԥша еснагь иасуеит, ахәырма рҩразы аҭыԥ бзиоуп. Ахәырма, нас амандарин, егьи араса, уи нас араса хышықәса, ԥшьышықәса ижәдыруеит, нас абри аԥҭқәа роума, ани иоума, нас ахәшәтәра аҭахуп. Нас араҟа аҭаацәа инхода, нас шәрацәаҩума, насгьы ахәыҷқәа ашкол иабаҭоу, убри хәыҷык ҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп. Сара сгәыбжьанытәуп, сашьеиҳаб дыҟоуп, уигьы дҭаацәараӡам азын, макьана ара аҩны даауп, егьыс нас ақалақь аҿгьы ауаҭах имоуп, нас ара ҳагәарагьы ижәбеит, ҳҟьаҟьаӡа, ԥшӡала аҭаца даанаго, ара даангылозаргьы, ҳаҩнгьы ҳакратәы ҳаҟоуп ҳазегьы, егьыс ҳаҳәшьагьы амгәыӡрақәа дрымоуп, Барцыцаа. Са сҭаацәароуп, ҩыџьа хәыҷқәа сымоуп, аҷкәын аҩбатәи акласс аҿы дтәоуп, аиҵбы хәбароуп илхыҵуа, уи асадик ашҟагьы дцаӡом, аҩноуп дахьыҟоу. Шәахәаԥшыр, ашкол иҭазар, ақыҭаҿы ашкол ыҟаӡам. Анхәа ақыҭа иҟаӡам ашкол, уи нас анкьа иҟан, аха уажәтәи иҟаӡам. Нас уажәы ара ашкол ҳара ақалақь аҟынӡа 3 километрак роуп ибжьоу, нас машьынақәа ҳазегьы ҳамоуп. Уи ҳа ҳаныхәыҷқәаз ҳашьапыла ҳцон, ҳаауан, нас усҟан уи аибашьра аамышьҭахьтәи аамҭа ҽакала иҟан. Уажәы нас амашьынақәа ҳазегьы ҳамоуп, уи ада аусура ицо дыҟоуп, сашьа ус иуеит, сан ус луеит, уигьы усгьы нас игатәуп, иаагатәуп азын, нас уи уиаҟара ара ауадаҩра аныԥшӡом. Нас амҩа хәыҷык изеиԥшраз жәбеит, аха егьыс 3 километрак роуп иара ибжьоу. Нас уи машьынала, ус автобус ҳәа акыр? Мамоу, мамоу, ус автобус ҳәа акгьы ацым. Ақыҭа иаҭаауа аԥсшьаҩцәа аҭыԥантәи алыцқәа ргьама мбакәа ицом. Адҩылара излаҳәо ала, араҟа ацха рҭиуеит. Шәааи, игәаҳҭап уи. Бзиара жәбап, бзиара жәбап. Адҩылара излаҳәо ала, араҟа ацха шәҭиуеит, усума, иашоума? Ааи, ус иҟоуп, так что шәааи, игәашәҭ, агьама шәҳарбоит. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп ақыҭараҿы шәнапы злаку, излаҳбо ала, ажьгьы шәҭаахьеит. Ажь ҳҭаахьеит, аҩаҟаҵара абыржәы исхәоит ҳәа саҿын, как раз армазеира саҿын. Егьыс, нас ана ишыжәбаз еиԥш, агәашә аԥхьа икыду ашьха сымоуп инҵаны, убригьы нас ҳхы иаҳархәоит, убри ала, иаша уҳәозар, еиҳараӡак ауалафахәы злаҳауа Гагрица иароуп. Ашьха иаҳааӡо, нас ацха иаҳҭиуа, избан акәзар, ара аҭыԥ ҳахьынхогьы аԥсшьаҩцәа ааира азыҳәан иманшәалоуп азыҳәан, анахь амҩахь шәахьаауаз ижәбазар ҟалап, адырҩрақәа ҟаҵаны иаауп, нас инаҳәаԥшлакгьы изҭаху, агәаԥхара змоу ааиуеит, нас ара абаа ахаҿы инықәналагьы, уа иқәгыланы арахь инԥшлакгьы, ашьхымза агәара анырбалакгьы, нас иаами изҭаху, абри именно ақыҭаҿы инеины, ашьхымза ахьықәгылоу рбаны, нас иаархәаргьы убас иҟақәоу ааиуеит. Арамкақәа ари нас ирылзгоит, хәыҷык ибзиақәо аансыжьуеит ара, арҭ нас ааԥынра анааилакгьы иҭарагьы ирылургалоит. Ну, урысшәала иуҳәозар, сушь ҳәа иашьҭоуп. Избан акәзар, ааԥынра аԥхьаҵәҟьа иналаго, дара нас абри аҟаҵара хәыҷык аамҭа рцәамгарц азыҳәан, абарҭ мазеины иҟоуп, инаганы ирылургылоит. Нас абас иҟақәоу. Абарҭ ипашәӡа иҟоуп, абарҭ аансыжьуп. Егьыс амни еиқәаҵәаха, инеиқәаҵәахалагьы уи лахьхьи икнаҳан ижәбеит, уи нас ушьҭа иԥҟаны исырҭоит. Уи абра икнаҳауп, абра аԥша аҵасуеит, иԥхасҭахаӡом. Егьи абри, абра аҩныҵҟа, нас, аҵх анысԥшо, арамка анаугалагьы иахумырссои? Вот абра илықәыргыланы иаахурссоит, иара аҩныҵҟа илҭаҳауеит. Абас иаауп. Вот абра илҭаҳауеит, нас иара иараӡоит, ара ахьӡы иаауртуеит, нас аҵх цқьаӡа. Нас ари иаанхаз ара ацәа, уи инкәкәалагьы зегьы, уи аамышьҭахь иурҭәоит уигьы. Ацәа, ацәа цқьа ҳәа изырҳәо убри алҵуеит. Иара шаҟантәи шәыԥшои? Ара сысҭыԥаҿ са сахьыҟоу ҩынтәуп ихысԥшо, абри маи анҵәамҭа азыҳәан, нас ииуль агәҭаны, август, нас амш зеиԥшрахо еиԥшуп уигьы, ма август ҳанҭало аламҭалазы убасҟан исыԥшуеит аҩбатәи аан. Аха сынтәа зныкоуп, избан акәзар, маи атәы иамуӡеит, нас аамҭа зыҟаз шәымдыруеи, ахьҭақәагьы иҟаз, иара сынтәа, нас ашьхагьы хәыҷык даараӡа ичымазаҩхақәазгьы ыҟоуп, исцәыԥсқәазгьы ыҟоуп, аха нас убри зегьы амчгьы рымаӡамызт уамак аусура ртәы, уи азыҳәан абри нас аԥхын агәҭаны убасҟан зны-заҵәык ауп инысԥш. Урҭ рыхәшәтәра аганахьала? Рыхәшәтәра аганахьала еиҳараӡак сара иҟасҵо абри апаҿ ирымкырц азыҳәан, нас иарҭиуеит, абас апалочка ҳәа иашьҭоуп, убарҭ аганы ирыласыргылоит, уаҳагьы сыхәшәы ҳәа акымзарак рыдызгалаӡом. Ҳарҭ ара нас акурорт хәыҷык ҳазааигәоуп, абри аҭира аганахьала ҳманшәалоуп уҳәар ҟалоит. Уигьы аманшәалара абри ҩышықәса, абри аҵыхәтәантәиқәа роуп. Уи аԥхьа хәыҷык ицәгьан аҭира. Аԥшәма иҳаиҳәеит ашьхымзақәа рнаҩсгьы ашәыр ааӡара инапы шалаку, ибаҳча ссиргьы ҳирбеит. Ара избоит, нас, шәышәҟәны абри ахәырма ицәгьамкәа иаҿалеит. Иаҳа шәгәылацәа рҟны мамак иҟаӡам, шәышәҿы иҟоуп. Убри ахәырма иаҳа ишәырҩуама, ма изы? Ааи, ахәырма еиҳараӡак иҳарҩуеит. Ара аҭыԥ нас маншәалоуп арҩара азыҳәан, иҳарҩуеит, егьыс, уаҳа нас егьыс иҿыхны аҭира азыҳәан уамак ахәгьы амам. Сынтәа, иаша уҳәозар, хәыҷык имаҷхеит лыҵшәа, ишәҳәан еиԥш, џьара-џьара иҟоуп, џьара-џьара хәыҷқәак шәахьахәаԥш иҿоуп, ҵыԥх, аиаша уҳәозар, аҿыхра абжа ҳамыхәаӡеит. Убас ибзианы иҿан, хьӡи абжак ҳацәыԥхасҭахеит, избан акәзар, аамҭа иара нас егьи аамҭак амоуп, ани арҩара аганахьала абжәоуп арҩара уаналагаша. Избан акәзар, абри аԥша хьшәашәагьы аныҟоу еиҳа ибзианы иарҩуеит, ани џьоукы амра рҳәоит, аха амра аҵкьыс абри аԥша хьшәашәа, вот, еиҳа ибзиахоит азыҳәан абжәоуп ҳаналаго, абыржә нас ижәбоит, абна хәыҷык кнаҳауп, уажәы еиҳарак ари ажь акәын ҳазҿыз, ажь салгар, ушьҭа ахәырма аганахь уахь ҳаихап ҳауп. Ара уажәы ҵыԥхтәи иоуп, макьана абри иҭаҭәоу, ицаагьы, нас ишысҳәаз еиԥш, ажә ҿыц иҭааны ишьҭоуп, макьана уажәы ахәара салагоит, абарҭ макьана иҭацәуп, нас арахь иҭасҭәоит уи. Егьыс ашкәакәагьы ҭасҭәоит аҩы, нас ашкәакәа уи аасхәоит, иаахәаны нас иҟасҵоит. Схатәы ашкәакәа ажь сымаӡам, егьыс абри забыл аҿынтәи нас иахәшәу ажь иалҵуа аҩы абра абри абочкақәа рҿы иҭаҳҭәоит. Имаӡамзар ахә шԥаҟоу? Ахә 200-300 литр азыҳәан. Анаҟәаԥиатәи ахырӷәӷәарҭа аԥсуа аҳцәа 17-тәи ррезиденциақәа иреиуоуп, насгьы аԥсуа аҳра раԥхьаӡатәи ҳҭнықалақьс иамаз ауп. Абжьаратәи ашәышықәсқәа рзтәи Аԥсны иагәылиааз зегь реиҳа зымҽхак дуу еицырдыруа архитектуратә баҟоуп. Ажәытәтәи Анаҟәаԥиеи Ивертәи ма аҭыԥантәи ауааԥсыра Аԥсаратәи ҳәа изышьҭоу ашьхара аҟноуп иахьыҟоу. Аԥсуа аҳ Леон Аҩбатәи иҳәатәала, аабатәи ашәышықәсазы ақалақь хырӷәӷәарҭа Анаҟәаԥиа иахьыԥшым Аԥсынтәылеи ҳҭнықалақьны иҟан. Ахырӷәӷәарҭа аҩныҵҟатәи ҩ-цәаҳәа хадаки адәахьтәи ахьчаратә цәаҳәақәа налаҵаны, ашәагаа 70 000 бжьыркца метра инаӡоит. Иахьа ҳтәыла аҭоурыхтә культуратә ҭынха ҳасабала избарц зҭахны иаҭаауа рацәаҩуп. Сара раԥхьаӡа акәны Аԥсны сааит, сҩызцәа рабжьгарала Анаҟәаԥиатәи абааш ахь схалеит. Даара иԥшӡоуп ари аҭыԥ. Ари аҭыԥ аҿы ауааԥсыра аӡы хьшәашәа ршәыртә еиԥш алшара ыҟоуп. Ашьха ахықә аҿы абахә ҭаԥшны иҭамбаӡо, иԥшьоу ҳәа иԥхьаӡо аҵеиџь ҟаҵоуп. Уи ажәытәтәи ақалақь ассирқәа ируакуп. Мрагыларахьтәи аҟәарча ихадоу иҵыхәтәантәиу ԥшырҭаны иҟаҵан аҭыԥантәи аамсҭацәа рзы. Уантәи унапсыргәыҵа ианыршәалоушәа иубоит ақалақь Афон ҿыц. Ухыԥшылоит амшын, иара убас ибзианы иубарҭоуп ашьха еибаркыра. Аҩадахьала ашьха ашьапы иадҟацалоушәа игылоуп ақыҭа аҩнқәа, абаҳчақәа. Ашьхаҿы иқәгылоу ацитадель аҳаракыра 83 метр инаӡоит, аҭбаара 77 метра. Аҭыӡқәа даара иӷәӷәан, 405 метр инаӡон, рыжәпара метрк еиҳан. Ацитадель аҩныҵҟа ажәытәтәи Анаҟәаԥиа агәаҟны иаанханы иҟоуп заатәи абжьаратәи ашәышықәсқәа ирыҵанакуа абаш ахыжәжәарақәа. Анаҟәаԥиатәи абаш қьырсиан ҭыԥуп, арахь имҩахыҵуеит Анцәа иныҳәара згәы азыҳәо зегьы. Ари аҭыԥ аҿы иҵегь ҳаанхарц ҳҭахын, аха ҳаҭҵаара ус иацҵатәын. Константин Шаида-иԥа, ҳара ҽнак иалагӡаны иахьынӡаҳалшоз ақыҭа ҳалсит. Иҟан, ҳәап, аҳаблақәа рҟны ауааԥсыра ахьынхоз, иҟан зынӡа иҭацәыз ззуҳәаша аҳаблақәа, аха иааизакны иаҳҳәозар, ақыҭаҿы инхо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо? Иахьа ақыҭаҿы инхо ахыԥхьаӡара 410-ҩык ыҟоуп. 220 ҭӡы ахьыҟоу инхоит иахьа, нас аӡә алда дыҟоуп, аӡә аҩада дыҟоуп, аха 190 ҭӡы иахьа анхо ақыҭа иҟоуп. Аҳаблақәа шаҟа шәымоу? Ф-ҳаблак ыҟоуп. Амҩа жәбо, амҩа иахьатәи аҳабла зынӡа иҭацәит. Уи иҭацәхьан, убра аурымцәа нхуан. Уи иҭацәит зынӡа. Агьырахь аҳаблақәа рҿы аӡәык, ҩыџьак, хҩык абыржәы ҳахьыҟаз ақыҭақәа убарҭ еиқәырханы иҟоуп. Уи алдала ахьуҳәоз акаламҭра ҳәа иҟоуп, Бжьуа ҳәа иҟоу, уахь ҩыџьа, хҩык уи атәым милаҭқәа нхуан. Уажә ҳара шәахаз иҟоу зегьы-зегь ԥсуаауп. Ара аԥсуаа инхо ажәла дуқәа ыҟоуп. Ара Жьиаа ыҟоуп, Харабоаа ыҟоуп, Аргәынаа рацәоуп, Смыраа, Лазаа. Абарҭ ажәлақәа, аԥсуа жәлақәа, абарҭ абри иахьа ирацәаны, иаҳа зегь раҳа ирацәоуп, Аргәынаа рыжәла. Абри ҳқыҭа, анхо ақыҭа, Гәдоуҭа араион, 20 қыҭа ахьыҟоу, абри ҳқыҭа аҩбатәи аҭыԥ ааннакылоит атерриториа адула. 7400 гектар адгьыл аҵанакуеит анхәа. Актәи аҭыԥ ааннакылоит Лыхны, аҩбатәи аҭыԥ ааннакылоит анхәа. Убрантәи ҳара аус ахьықәҳауа, приусадебный участок ҳәа иҟоу арандла ираҳҭо зегьы-зегьы ҳауҳасабыр, 120 гектаруп ҳара иахьа, ахә аҳәынҭқар иахь инаҳго. Егьи зегьы-зегьы, ус, азалежә ыҟоуп, абна ыҟоуп, асенокос ыҟоуп, иаҳараӡак ирацәоуп, абна. Иара иахьатәи аамҭазы анхаҩцәа урҭ рнапы злаки, аҵакыра дгьыл дууп, ҳәап, адгьыл ақәаарыхра аганахьала. Анхаҩык иаҳасабала џьақәреил рҵоит, амала адгьыл ччашәуп. Иҟамлар арбану, урҭ рҭых ҟалоит. Аџьықәреиума, аҟәыдоума, акарпыжәума, ашьынкоума, ауаҩы дмаашьаӡакәа инапы злаикыз иҟамлогьы ыҟаӡам. Иахьаҵәҟьа арахә рааӡоит. Арахә змам мараӡәгьы дыҟаӡам. Арахә бзианы ирымоуп, бзианы уажәы ирацәаны ирымоуп, аха 10, 12, 15, абри аҟынӡа ажәхьақәа ахш хырҵәо, ақалақь илбааны, уантәи арахь фатәык харгыла иҟарҵаӡом. Иара ақыҭараҿы иашоуп, инхо ауааԥсыра рацәамзаргьы, уеизгьы аҿар ыҟоуп. Иҳәап, аҿар рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо, насгьы ақыҭаҿы ашкол ыҟаӡам, ақалақь ашкол ахь ицоит. Убри банӡаманшәало? Ақыҭаҿы аибашьра анеилга аамышьҭахь ақыҭаҿы ашколқәа ара иҟан, аха аибашьра анеилга аамышьҭахь аучительцәагьы Афонтә арахь ихалаӡом. Ара иҟоугьы имаҷын, рызегьы ара ақыҭа иаласу рызынтәык аҩнқәа Афон ирымоуп. Ус аӡәы дыбжьахаланы аҵара имҵоз дыҟаӡам. Рызегьы Афон ашкол иҭоуп, Афон ашкол бзиоуп, уа иҭоуп, асаб шымшыша Аҟәа ихалоит, аҿар ракәзар, ақыҭахь иааихеит, ижәбон иахьа аҩнқәа ргылара иаҿуп. Аҿар рнапы алакуп, рнапы алакуп, иҟоумҵо арбану? Ақыҭарахь ицо иаауа абри автобус ҳәа акы рыбжьоума? Автобус ақыҭаҿы иҳамаӡам. Иҳамазаргьы иақәҳартәугьы дыҟаӡам. Уи аума иҳамбо аизараҿы Ҷандара Дәрыԥшь автобус бжьоуп, нас ибжьырхит. Ауаа ақәтәаӡом. Аха автобусгьы инеиратәы амҩақәа шыҟоу шәымбои? Апроблемас иҟаз. Убри амҩақәа анышәҳәа, иҳәап, убри аиҭашьақәыргылара аганахьала аӡәыр шәрыцзаалахьоума, ишәарҳәои? Иаҳҳәахьеит, ақьаадқәа еиқәҳаршәахьеит. Сара аизараҿгьы иаҳҳәоит, араион иамоу абиуџьет ала арҭ ҳамҩақәа жәбеит, ҳара ҳаибажьоит. Ара 200-300 мааҭ аԥарала арҭ ҳамҩақәа узыҟаҵаӡом. Иахьа абарҭ ҳамҩақәа ҟаҵазар, абарҭ ҳамҩақәа хԥа, нас амлахьы Лазаа рқыҭаҿ ҳахьыҟаз аӡы апроблема ӷәӷәаны ирымоуп убра. Убри аӡы абри атуннель ихәыҵганы инаргар, уаҳа апроблема ыҟаӡам. Убригьы авопрос ара иҳаршаиуан, Аҟәа инаҳашьҭлакгьы Аҟәа ааируӡом. Уи, убригьы убас иҟоуп. Убри зегьы-зегьы, аха абри исҳәо зегьы-зегьы, абри ҳапрезидент уажәы иҳамоу Бжаниа, абри ишизымдыруа агәра ганы сыҟоуп сара. Абас адепутатцәагьы ааизганы, убри ҿыц ҳнеирц ҳгәы иҭоуп, асовет старейшина даашьҭыхны. Ибаратәы, абри ирбароуп амҩақәа зеиԥшроу. Амҩа аныҟала, аҿаргьы халоит. Аԥсшьаҩгьы даауеит, иахьа ижәбеит аԥсшьацәа шаҟа ибжьаз. Убра идыргылоит атурбазақәа, адом отдыхқәа дыргылоит. Сара агәра ганы сыҟоуп. 30 шықәса зҵоит, аусҳәарҭа сымаӡам. Сымаӡам аусҳәарҭа. Амагазин гылоуп, амагазин убас азатәоуп апеченье сиошәа. Ну, уигьы амагазин еилаҳ, уигьы ԥхасҭоуп. Авыборқәа анааҳҵо убра араион цәуԥхарала цхыраак ҟарҵоит, ана фанеркак ҳарҭоит, дынак ҳарҭоит, иҳарԥшӡоит. Амҩақәа нас уи еилкаауп, рҭагылазаашьа аӡгьы ишәҳәеит, џьара-џьара, нас, проблема шыҟоу, афымца лашара аганахьала. Афымца лашара аганахьала, аиаша уҳәар иаҳа еиӷьуп, 15 шықәса раахижьҭеи, абри Золотинский аус аниуаз, убасҟан алашақәа 870 столба ҳаԥсахит. Ҳалашара мҵарымтәуп, аацымтәуп алаша ҳара абри шаауа. Иԥсахт, атрансформаторқәа зегьы иԥсахуп. Апроблема алаша аганахьала иҟазар, процентов 10. Уаҳа агьы зегьы-зегьы аӡынра, уаанӡа аӡынра астолбқәа еилаҳауан, уажәы асип агәылараҿы хшьӡым, ҳара ҳҿы асип хшьуп, ижәбеит нахьхьи. Убри ҟарҵеит, уи ацҳа аӡы иаган, ԥара ду рцәагеит, иашоуп, ацҳа аӡы иагеит, уи са исзыҟалаӡом, уи нас уа 15-16 миллион аԥара аҭаххеит, убри иҟарҵеит. Сшәызҵаар сҭахуп, иарбан қыҭоу анаҩстәи адырраҭараҿы ижәбар ишәҭаху? Аҭара ақыҭа саҳәшьаԥацәа убра инхоит, саҳәшьцәа убра, саҳәшьа убра, Кәыҵиаа қыҭак ыҟоуп. Телехәаԥшцәа, уажә ижәбо аҵакыра дгьыл Анхәа ақыҭа иаҵанакуеит. Ҽнак иалагӡаны ари ақыҭа аҭоурых шәҳардырит, ҳрыҿцәажәеит анхаҩцәа, ишәҳарбеит аԥсшьаҩцәа адзыԥхьало аҭыԥқәа, аха уажәшьҭа иаамҭоуп ҳдырраҭара ахыркәшара. Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара.